Фӏэхъус гуапэ фызох ныбжьэгъухэм. Нобэ си хьэщӏэщ Америкэ жыжьэм къикӏа ММА спорт лӏэужьыгъуэмкӏэ мастер, ди лъэпкъэгъу, ди хэкуэгъу щӏалэ Хьэгъундыкъуей къуажэм щыщ Кӏэщтхэ Мурат. Мурат, хуабжьу си гуапэщ нобэ укъызэрытхуеблэгъар. Къыдэплъхэми я гуапэ хъунщ, упщӏэ бжыгъэ пхузиӏэщи, абыхэм я жэуап къытхуептын. Япэрауэ сыхуейт Хьэгъундыкъуей къуажэм щыбгъэкӏуа илъэсхэр, уи сабиигъуэр, еджапӏэ зэманыр, хьэблэр, къуажэр, сытми уи сабиигъуэ зэманыр зэрыбгъэкӏуам укъытхутепсэлъыхьыжыну. Тхьэ уигъэпсэу, япэрауэ си гуапэ мыпхуэдэу дахэу фӏыуэ дыкъызэревгъэблэгъар. Пэжщ, уэ зэрыжыпӏам хуэдэу Хьэгъундыкъуей сыкъыщыхъуа сэ си цӏыкӏугъуэри, къуажэм дэс цӏыкӏухэм псори къызэрыхъум хуэдэу апхуэдэу сыкъыдэхъукӏа, псыхъуэм сыкъыдэхъукӏа, сэ сщӏэрэ урамым сытета, щӏыпӏэ дей дызэуа, щӏыпӏэ дей дыбэна, мэзым дыщӏэта, щӏымахуэми лъэрыжэкӏэ дыкъежэха, хьэкъей дыджэгуа, сытми къуажэм дэс цӏыкӏухэм хуэдэу сыкъэхъуа. Нэхъ тегъэчынауэ уигу къэкӏыжмэ, егъэджакӏуэ, сыт, хэт уи гъащӏэм и деж еджапӏэм увыпӏэ щиубыдауэ пщӏэжрэ, дауэ уеджа курыт еджапӏэм и деж? Курыт еджапӏэ езанэм сыщеджа сэ Хьэгъундыкъуей къуажэм, абдей сэ сыкъыздэхъуам ди гъунэгъубзу. Куэд, куэд ди цӏыкӏущхьэ сигу, сигу къэкӏыж къинэжа, фӏыуэ, дахэу, хуабэу егъэджакӏуэ хъарзынэ куэд диӏа. Псом япэ Фатимэ Темировэ Хамталиевна, ар ди классрукыу щытар. Дунейм ехыжа иджысту и хьэдрыхэ фӏы ухъу, Тхьэм ахърэт лъапӏэ кърит. Апхуэдэ къабзэу Бемырзэ Мухьэдин, ари ди анэдэлъхубзэ адыгэбзэм дригъэджа, ахэр хуабжьу сигу къинэжахэу, апхуэдэу хуабэу си гум илъхэщ иджыри къыздэсым. Нтӏэ, абыхэм узыхурагъэджа дерсхэм ящыщу къару щӏэнхабзэр, физкультурэ жыхуэтӏэр нэхъ хэӏэтыкӏауэ гу лъыптэу къыщӏэкӏынт, къызэрысфӏэщӏымкӏэ, сызэрыгугъэмкӏэ, спортым и япэ лъэбакъуэхэри пчыным ара нэхъ лъабжьэ хуэхъуар, пэжкъэ? Пэжщ-тӏэ, физкультурэр нэхъ си гум ищтэт, нэхъ сфӏэфӏт. Арщхьэкӏэ географиери фӏыуэ слъагъут, Мыст, историе ахэри фӏыуэ слъагъуу щыта, ауэ япэм изгъэщыныр физкультурэрат. Ди егъэджакӏуэу Борис Алиевич, Муса Умарович, мис ахэр къытщхьэщыту фӏыуэ абы нэхъ урокыфӏ диӏакъым. Нтӏэ, къару щӏэнхабзэмкӏэ зэпеуэ гуэрэхэр, зэхьэзэхуэхэр районым щекӏуэкӏыу къыщӏэкӏынт. Дауэ ухэта абыхэм? Сыт хуэдэ лӏэужьыгъуэра япэ лъэбакъуэ зэрыпчар? Нтӏэ, мис апхуэдэу гупу егъэджакӏуэ, еджакӏуэ цӏыкӏухэр зэрыкӏуэм хуэдэу куэд, зэхьэзехуэ куэдым дыхэтахэ. Ауэ абы пэмыщӏу дэ ди къуажэм лъэщу секцэфӏ щыӏэт хуиту бэнэнкӏэ. Къущхьэ Борис Алиевич дригъаджэу, итӏанэ тренировкэ дигъэщӏу, итӏанэ Тыӏэщ Хьэсан жэуэ айтӏум хуабжьу тренерыфӏху, ауэ къызэрымыкӏуэу тренировкэ дэгъуэхэр дагъэщӏу, мис абы лъабжьэ быдэ къыдата айтӏум вольнэ. Сэ сыкъапщтэмэ, сэ лъабжьэфӏ къызэзытар мис а борьбам сызэрыкӏуэн, бэнэным сызэрыкӏуэн секцэра фӏыуэ къызэзытар. Мурат, спортыр гъащӏэ гъусэ пхуэхъуами, итӏани уи япэ ӏэщӏагъэр зыкӏи епхакъым, сымыгъуащэмэ. Черкесск и деж училищэм узыхуеджара жыхуэсӏэр. Сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ зэбгъэгъуэтарэ дауэ къыхэпхын хуей хъуа? Упсэу. А ӏуэхур къызэрекӏуэкӏар ГПТУ училищэм 34 жэуэ дыщӏыхьэн хуей зэрыхъуауэ щытар школыр къэдухри, апхуэдэу борьбам дыхэту, мис апхуэдэурэ дыкъэхъу. Школыр къэдуха нэужь, Федерацэ тхэквондо жэуэ къызэӏуаха Черкесск КЧР, Бороныкъуэ Мухьэдин и президенту. Абы къызэӏуихри, а хъыбарыр сэ къызнэса. Отборочнэ хуэдэу ящӏти, сыкӏуэ зыхэстхэри, сытекӏуа хъуа, сыкъыхаха. Сыкъыхахри, командэм сыхагъэхьа. Атӏэ, къуажэм сыдэст сэ иджыри. Къуажэм сыдэсти, тренировкэр мыст аттестацэ хуэдэу, семинар хуэдэу ирагъэкӏуэкӏт. Тӏорэ городым дыкӏуэ, пщэдджыжь тренировкэ, пщыхьэщхьэ тренировкэ укӏуэу укъэкӏуэжу щытын хуейт. Апщыгъуэм-тӏэ машини диӏэтэкъым, нэмыщӏтэкъым, автобускӏи гугъу уехьт. Пщэдджыжьым тренировкэ дыщти, аргуэру махуэ псом уежьу пщыхьэщхьэ тренировкэм апхуэдэу мыхъун щхьэкӏэ, абы техуу училищэм дыщӏыхьа хъуа, общежитие къызэрыдатым щхьэкӏэ, дыщӏэсын щхьэкӏэ. Апхуэдэу си ныбжьэгъумрэ сэрэ дыщӏэтӏысхьэщ аби, дыздэкӏуэри къыдгурымыӏуэу мыстыр общежитие зэратым щхьэкӏэ дыщӏэтӏысхьэри дыщӏэсауэ щыта, мис апхуэдэу профессие пхъащӏэри хэмыту зыгуэрым жиӏауэ дипломи къыдата абы теухуауэ. Ауэ иужькӏэ тӏэ сэ сыщыгъуазэтэкъым пхъащӏэ ӏуэхум, сытым, ауэ седжэн, сеплъын, зэзгъэзэхуэн, зэзгъэщӏэн щӏэздзэри ӏуэхур сигу хуабжьу ирихьыжа, иджыри къыздэсым сопхъащӏэ, зыгуэрхэр сощӏэ, мис апхуэдэу сфӏэфӏу, си псэм фӏэфӏу щытщ. Ауэ хулъхугъэм и дежкӏэ зыкӏи мызэран ӏэщӏагъэ къыщӏэпха иужькӏэ гъащӏэ гъусэ пхуэмыхъуами, гъащӏэм дей къыщыбогъэсэбэп. Пхъэщӏэныра зи гугъу сщӏыр. Ауэ къару щӏэнхабзэм нэхъри хэбгъэхъуэн папщӏэ уи щӏэныгъэм сызэрыщыгъуазэмкӏэ Адыгейм и ищхьэ еджапӏэм ущӏыхьауэ щыта. Пэжщ, Адыгейм Майкъуэп АГУ государственный университетым и дзюдо факультетым дыщӏыхьэри, а ӏуэхум сыхэту. Апщыгъуэми абы техуу сэри Россием япэ увыпӏэ къэсхьри, таэквондокӏэ сборная России жыхуиӏэм сыхэхуэри, абы сыхэту, абы техуу государственный университет Адыгейм Майкъуэп дей сыщӏыхьауэ щыта дзюдом и факультетым. Мурат, бэнэкӏэ лӏэужьыгъуэу уздихьэххэм дауэ зихъуэжа, тэквондо жыпӏэми, грэпплинг жыпӏэми, хуиту бэнэн жыпӏэми, дауэ зихъуэжа хъуа? Нтӏэ, мис апщыгъуэм зэрыщытар зы вид спортым зепт, ар нэхъ абы нэхъ епхауэ ущытт, еуэ къэс е тэквондо, е борьба, е бокс, кикбоксинг, Иужькӏи граплинг жыхуиӏэхэр къежьа, джиу-джитсур къежьа. Япэм-тӏэ ара зэрыщытар, зы спортыр къыхэхауэ щытт, ауэ иджыпсту къекӏуэкӏ ММА жыхуиӏэм а псори зэхэту щытщ. Виду хъуар зы щӏауэ езы отдельнэ спорт хуэдэу щытщ. Тӏэ ари зэрыщытыр индивидуальнэу хэпщӏыкӏыным пэмыщӏыжу, аргуэру езыр зэхэбгъэхьу Абыи хэпщӏыкӏыу щытын хуей. Сытми, абы щхьэкӏэ сэ спортыр фӏыуэ солъагъу. Си гум, ну, фӏыуэ ещтэ, сыту жыпӏэмэ, нэхъ гугъущ, нэхъ уелэжьын хуей, нэхъ итӏанэ нэхъ мыст уещӏ, нэхъ лъэщ уещӏ сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи. Уи щхьэ пхъумэжын щхьэкӏи, псалъэм папщӏэ урамым утету зыгуэрэ уезауэмэ, Тэквондо нэхъ щомыцӏыхум дей, зыгуэр къобэнын щӏидзэмэ, лӏо епщӏэныр. Къыбжьэхыхьу укъытридзэмэ, уебэныфу ущытын хуей. Сэ сызэрегупсысыр мы мыстым лӏыр зихъумэжыфу щытын хуей сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи. Укъытрадзэми убэнэфу, Уатхьэлэну хуежьэми, зыгуэрым жиӏауэ, ари мыс пщӏыфу ущыщыткӏи узэуэфу, мис апхуэдэу абы щхьэкӏэ ММА-м нэхъ зеста. Уэ сэри сыхэта, сыбэна а видыщӏэ зи гугъу сщӏахэми, Америкэм сыкӏуэжа нэужь куэдрэ соревнование сытхэми сыхэта, иджыпсту тренер сыхъужауэ сытми си ученикхэм езогъасэхэ. Ехъулӏэныгъэ щыбгъуэтар бгъущӏ гъэхэращ. Спортымкӏэ мастеру ущыхъуари, Урысейм пашэныгъэ мызэ-мытӏэу къыщыпхьари а зэманра бгъущӏ гъэхэр. Бгъущӏ гъэхэ дыдэращ икӏи Норвегиеми Канадэми зэпеуэхэм ущыхэтар, текӏуэныгъэхэри щызыӏэрыбгъэхьар. А лъэхъэнэр дауэ уигу къэкӏыжрэ? Девяностый годхэм ар мы спорт видхэр къежьа къудейт. Фэ зэрыфщӏэжу Япэм адэ восьмидесятый сытхэм ахуэдэу единоборство сытхэм пыщӏауэ щытатэкъым ди. Ди хэгъуэгур а зи гугъу пщӏыр хьэмэрэ зэры-Урысейуэ? Ди хэгъуэгур. Ар щӏэуэ къыщежьэм щыгъуэ хуабжьу тфӏэгъэщӏэгъуэн. Сэри ара апхуэдэу сыщӏыхыхьа щӏэхъуар. Мо щӏэуэ зыгуэрэ дахэу, вид дахэу, икӏи лъакъуэкӏи уеуэфу, ӏэкӏи уеуэфу, икӏи убанэу, мыр сыту емынэ, мыр сыту гъэщӏэгъуэн жысӏэри, апхуэдэу сыдихьэхауэ щыта. Ти девяностэхэм-тӏэ мо соревнование къом сборнэм сыщыхэхуэм щыгъуэ дыздэщымыӏа щымыӏэжу къыщӏэкӏын нэмыщӏ къэрал, Норвегии, Швеции, Финляндии, Италии дыкӏуа, Америкэм тӏэу дыкӏуа, Ирландием сборнэм дыхэту дыкӏуа. Мис апхуэдэу куэд къэткӏухьа, опытышхуэ дигъэгъуэта. Аращи, ар зыгуэрым жиӏауэ с корабля на бал жыхуаӏэм хуэдэу сэ абы сыхэхуэри и курыкупсэм ар уигу къимынэжыну ӏэмал иӏэкъым. Фӏыкӏэ фӏэкӏ сигу къимынэжауэ Иджыри къыздэсым сигу къызогъэкӏыж, си ученикхэм яжызоӏэж абы къекӏуэкӏа историехэр, къытщыщӏахэр, мис апхуэдэу гъэщӏэгъуэн хъыбар ӏэджи. Иджы Штат Зэгуэтхэм и дыкъыхуэкӏуэнщи, илъэс щэщӏ хъуауэ абы ущопсэу. Щӏигъуагъэнкӏи мэхъур, ауэ и зэманыгъуэу а зи гугъу тщӏа бгъущӏ гъэхэм мызэ-мытӏэу абы зэпеуэныгъэхэм укӏуэн папщӏэ ущыӏауэ къыщӏэкӏами, тебгъэзэжын псэупӏэ пхуэхъуныр къызыхэкӏар спорт ӏуэхугъуэракъым. Пэжщ, мис апхуэдэу 93-м дыкӏуа командэ сборная Россием сыхэту, 94-м дыкӏуа. Итӏанэмэ, сэ ныбжьэгъу куэд къысхуэхъуат, абы сыкӏуэу сыкъэкӏуэжыху, дызэрыцӏыхуу, фӏыуэ дызэхущыту, цӏыху куэд апхуэдэу ныбжьэгъу къысхуэхъуат. Абы пэмыщӏу визи сиӏэт сэ зэӏухауи, командэ дзюдохэр, дзюдоистхэр кӏуэуэ ахэм яригъусэу сыкӏуауэ щыта. Ауэ хьэщӏапӏэ, лъагъунлъагъу куэду планышхуи сиӏэтэкъым, сэ ӏуэхур зытетыр зэрыхъум деплъын. Жысӏэри мис апхуэдэу сыкӏуэри къызэрыщӏэкӏамкӏэ ныбжьэгъуи нэхъыбэж къысхуэхъуа, адыгэ хаси къэзгъуэта, адыгэ цӏыху куэди щӏэуэ ныбжьэгъу къысхуэхъуа, сытми апхуэдэу сакъыхэнэж хъури, апхуэдэу сыкъыдэнэжа хъуа. Мурад сымыщӏауэ, ауэ сытми лъагъунлъагъу сыкӏуауэ Мис апхуэдэу сыкъытенэжа хъуа. Атӏэ Хьэгъундыкъуей щӏалэм Америкэм деж дауэ и лъэ щытеува? Хъуну, сэри сфӏэгъэщӏэгъуэну сыщӏалэтэкъэ-тӏэ, илъэс тӏощӏ нэхъ сымыхъуу сфӏэгъэщӏэгъуэну апхуэдэу, апхуэдэу ущыщӏалэм дей гугъуехьыр апхуэдэу гу лъыптэкъым, апхуэдизуи гъащӏэм уи дежкӏэ къихьым зебгъэзэгъыурэ уокӏуэ, сытми ныбжьэгъухэр фӏэгъэщӏэгъуэну, Я дуней тетыкӏэ, псэукӏэхэр нэгъуэщӏу щыщыткӏэ ахэри пфӏэгъэщӏэгъуэну, мис апхуэдэу удехьэх. Нэхъыбэ къызэбгъэщӏэну ухуейуэ, зэбгъэцӏыхуну ухуейуэ, я хабзэ, я псэукӏэ. Мис апхуэдэурэ сыхилъасэри, хуэм цӏыкӏуурэ си лъабжьэр зэтеува. Бзэмкӏэ дауэ ухъуа? Америкэм сыщыкӏуам щыгъуэ английскэбзэ тӏэкӏу сцӏыхухыу сыкӏуауэ щыта сэ. Сэр-сэру седжауэ, мо куэдри къэскӏухьам командэм сыхэту, нэхъ нэӏуасэ схуэхъуауэ зы лъабжьэ гуэрэ английскэбзэкӏэ сиӏэхыу сыкӏуати, нэхъ тыншу къэзубыда хъуа. Итӏанэмэ сыщӏалэт, илъэс тӏощӏ нэхъ ущымыхъукӏэ английс бзэр нэхъ псынщӏэу къыбоубыд. Ауэ сыт хуэдэу щымытами, хэхэсым уащыхэскӏэ, практикэ жыхуэпӏэр нэхъ гугъущ. Ущеджэм дей зы, упсэлъэн, нтӏэ, мыстхэм урамыпсэлъэкӏыр хохьэ, модрейр хохьэ. Апхуэдэурэ мэхъури, куэдым зебгъэсэжын хуей, куэдыр къыбгурыӏуэн хуей. Гъуэгу кӏэщӏ иӏэкъым. Ухэту а хуэмурэ мысту къэбубыдын хуей бзэр. Ара, илъэс зытӏукӏэ тыншу сыпсалъэу сызэрыхуейм хуэдэу, апхуэдэу къысӏэщӏыхьа английскэбзэри. Гурыӏуэгъуэщ, Мурат, щӏыпӏэ жыжьэм ущыпсэукӏэ ар лэжьыгъэкӏи, псэупӏэкӏи, бзэкӏи гугъуехь пылъу зэрыщытыр. Арами, уи плъапӏэр нахуэ пщӏыфащ, уеблэмэ уи щхьэкӏэ уи спорт еджапӏэ зэуэкӏэ ӏэмалхэмкӏэ, спорт ӏэмалхэмкӏэ еджапӏи къызэӏупхыжащ. Ар дауэ пхузэфӏэкӏа? Пэжу жысӏэнщи, сэ си лъым хэту къыщӏэкӏын а мыст тренер лэжьапӏэ профессиер. Сызэрыцӏыкӏурэ мыдей сыщыдэсым щыгъуи группэ сиӏэу щыта, 20 лет, 19 лет. нэхъ сымыхъуу езгъасэху, мис апхуэдэу мыстыр профессэр фӏыуэ слъагъуу апхуэдэу сщыт сэ. Иджыри къыздэсым ара сыщӏыхэтыр а ӏуэхум. Арати, тӏэ абдей сыкъыщынэжым щыгъуэ нэмыщӏ лэжьапӏэ слъыхъуэнукъым сэ сфӏэфӏра зи ужь ситыныр. Абы щхьэкӏэ апхуэдэу сытми Адыгэ Хасэ диӏэм дей Нью-Джерси абдей илъэситӏкӏэ цӏыкӏухэр езгъасэу сылэжьа. Цӏыкӏухэр езгъэ тхэквондо, борьба, граплинг, мис апхуэдэу Адыгэ Хасэм и администрацэри къыздэӏэпыкъуу, мис апхуэдэу тыншу фӏыуэ опыт сиӏэхэт, ауэ американский опыт къызигъэгъуэта Адыгэ Хасэм и фӏыщӏэкӏэ. Абы пэмыщӏу си щхьэ илът сэсейуэ школэ къызэӏусхыну, мис апхуэдэу сыкӏуа нэужь илъэситӏ текӏри сэ си школэ къызэӏусхауэ щыта. Си школэ къызэӏусхри Нью-Джерси дей апхуэдэу есхужьауэ иджыри къыздэсым къокӏуэкӏ. Мурат, бгъэсахэм ящыщу нэхъ лъэрыхьу, нэхъ цӏэрыӏуэу хэт и цӏэ къипӏуэфын ди лъэпкъэгъу яхэт? Нтӏэ, нетӏэ зэрыжысӏауэ, мыдей сыщыдэсым щыгъуэ 19, 18 лет сыхъуу группэ сиӏэу щыта сэ щӏалэ ӏэджи згъэсахэм деж лъабжьэ гуэрэ дгъэуври тхэквондомкӏэ. Соревнование фӏыхэри къэтхьа, чемпионат России нэмыщӏ мис апхуэдэу ди къуажэ щыщ щӏалэ цӏыкӏухэу Езауэ Мурат, Бешто Зураб, Маху Беслъэн, мис апхуэдэу зыгуэрхэми я цӏэ сщыгъупщэжыну сыхуейкъым, къысхуагъэгъун сщыгъупщэжами, ауэ мис апхуэдэу щӏалэфӏ ӏэджи дгъэса хъуа мыбдей. Абы пэмыщӏу Америкэм сыкӏуэжа нэужь, Америкэм дей нэхъ профессиональнэу къикӏыр нэхъыфӏуракъым, профессиональнэ жыхуиӏэм ахъшэ къриблэжьу, мис апхуэдэу ди вид спортым тӏэкӏу зихъуэжа хъуа. Абдей мис мы ММА жыхуиӏэм нэхъ быдэу зетта. Абы щӏалэ куэд згъэса, куэд си дей къэкӏуа адыгэ щӏалэхэм пэмыщӏу мис мы Кавказым щыщ куэд си дей щыӏа. Россием щыщу куэд нэкӏуа, Москва щыщу, Петербург щыщу куэд згъэса, куэд акӏэмыкӏэ аренэ куэд дихьа дзэгъусэу. Ауэ и нэхъыбэр мис мы Северный Кавказ жыхуиӏэм никӏа спортсменхэу куэдым садэлэжьа. Нтӏэ, дыщыгъуазэщ спортсмен цӏэрыӏуэ Хабиб. Абы уеблэмэ зэпсэлъэныгъэ драгъэкӏуэкӏам и дежи уи цӏэ къыщыхигъэщам, уэ зэрыбгъэсам, и гъэсэныгъэм уэ лъабжьэ гуэрэ зэрептар щыжиӏам хуабжьу дригушхуа. Дауэ фызэдэлэжьа абырэ уэрэ? Хабибрэ сэрэ хъарзынэу дызэдэлэжьа, нэхъ щӏалэ ӏэдэб зиӏэу, лэжьакӏуэу, бэшэчу сыздэлэжьахэм ящыщ щӏалэу къыщӏэкӏа ар. Икӏи илъэситӏ-щы гуэрэкӏи дызэгъуса Нью-Джерси дей. Зыгуэрми жиӏауэ. Хуабжьу лъэрыхь щӏалэфӏу, мис апхуэдэу иджыри къыздэсым дызопсалъэ, дызэрылъагъуми зэи зыщигъэгъупщэкъым, сыздэӏэпыкъуфами зы тӏэкӏу. Апхуэдэу сытми фӏыкӏэ хуабжьу сигу къинэжауэ щӏалэ хъарзынэ. Абы пэмыщӏу адыгэ щӏалэ цӏыкӏу ӏэджи иджыпсту UFC-м долэжь хэдгъэхьэнуху. Иджыпсту тӏу щӏалитӏ уже диӏэхэщ, Мурзэкъанхэ Азэмэтрэ Ашэмэзхэ Иналрэ. Инал Израилым щыщ адыгэхэм ящыщ Кфар-Камэ жыхуиӏэ къуажэм къыщыхъуа щӏалэ. Азэмэтыр Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ Налчыкым къыдэкӏа щӏалэ. Чемпион мира рукопашный бой и базэр иджыпсту UFC-м без проигрыша жыхуиӏэм хуэдэу макӏуэ иджыпсту. Тхьэшхуэм жиӏэмэ, дыщогугъ нэсыну, адыгэ щӏалэ пояс къытхуихьыну дыщогугъ. Мурат, хэгъуэгу жыжьэм ущыпсэуми, мис, долъагъу уи бзэр пхъумащ, адыгэбзэр богъэшэрыуэ, узэрысабийрэ къызэрыпӏуралъхьам хуэдэ къабзэщ. Адыгэ унагъуэ хьэлэмэтуи ущопсэу, Нью-Джерси щыӏэ Адыгэ Хасэми ухэтщ. Абдеж щыӏэ адыгэхэм адыгэхэр дауэ фызэрыӏыгъ? Сытми, Америкэмрэ адыгэнымрэ дауэ щыт? Нью-Джерси нэхъ гупыфӏу адыгэхэр исщ зэры-Америкэу къапщтэмэ, Нью-Джерсира нэхъыбэ здэрысыр. Мис мы ди къуажэ Хьэгъундыкъуей дэсым хуэдиз минипщӏ гуэрэ дэсыну къыщӏэкӏын. Тӏэкӏу нэхъыбэми, тӏэкӏу нэхъ мащӏэми, мис апхуэдэу. Икӏи абы дэсхэр зэроцӏыхуэ и нэхъыбэр, сыту жыпӏэмэ, абы къикӏар и нэхъыбэр къыздикӏар Голанские высоты жыхуиӏэм, мис а зауэ зэрызехьэр къыщежьам щыгъуэ абыкӏэ къикӏахэу мыст программэ, мыст Америкэм мыст Красный Крест программэ, абы пэмыщӏу фонд Лев Толстой и пхъум, мис апхуэдэу активисту адыгэхэм къадэӏэпыкъуауэ щыта. Мис апхуэдэу накӏуэхэри иджыри къыздэсым мис апхуэдэу дэсхэщ Америкэм дей. Зэхохьэ Адыгэ Хасэр куэду джэгухэр ящӏ, гуфӏэгъуэми нэщхъеягъуэми зэхохьэхэ. Зы адыгэ къуажэ цӏыкӏу хуэдэу щытщ. Уеплъмэ, адыгэ махуэ жоуэ мис иджыпсту августым и кӏэм гъэ къэскӏи ирагъэкӏуэкӏ. Апхуэдэу дахэу зэхэтхэщ. Уи къуажэм куэдрэ укъэкӏуэжыфрэ? Къуажэм щыхъыбархэр пщӏэ зэпыту щыт? Зэрыхъукӏэ сыкъызэрыкӏуэжыным сыпылъщ, сыкъэкӏуэжу мис апхуэдэу возможность щызгъуэтым дей къэзгъанэкъым, сыкъокӏуэж. Иджыпсту мы илъэс зытӏу, иужьрей илъэс зытӏум зэрыхъуар куэд согъасэ мыдей Кавказым, Россием щыщуи, сыкърагъэблагъэ, сбор изогъэкӏуэкӏ. Высокогорье, Приэльбрусье, мокӏэ, мыкӏэ, мис апхуэдэу сыкърагъэблэгъэху, сэри сыгуфӏэу сыкъокӏуэ, ди къуажэкӏэ сыдыхьэжын, ди дейкӏэ зэзгъэлъэгъун, жызори тӏури зэтызогъахуэри, мис апхуэдэу илъэс зытӏущым нэхъыбэрэ апхуэдэу сыкъыщӏэкӏуэжыфри ара, си ӏуэхур зэпкӏэ пыщӏа хъуащи, апхуэдэу нэхъ сыкъокӏуэж. Сыщыгъуазэщ аргуэру къыщекӏуэкӏхэр, нтӏэ, хэт къишами, хэт яшами, псори зогъэцӏыху. Нтӏэ, дяпэкӏэ сыт уи гугъэр къэбгъэзэжыну? Ар иджыпсту упщӏэ гугъущ жыпӏэну. Сэ сызэрыт ситуацэм, си ӏуэхум, си лэжьыгъэм елъытауэ тӏэкӏу гугъущ абы унафэ кърисхьыну, жысӏэфыну зэрыхъунур, ауэ адыгэ псалъэжьым зэрыжиӏэм хуэдэу бланэр щалъхуам йокӏуэлӏэж. Зы гъэ гуэрым Алыхьым жиӏэмэ, нтӏэ, уи хэку уекӏуэлӏэжын хуейкъэ? Спортым ехьэлӏауэ щӏэблэм сыт яжепӏэн? Щӏэблэм яжесӏэну сызыхуейтыр зэрыхъукӏэ спортым пылъху. Сыт хуэдэ вид спортми мэхъу, ухуеймэ футбол, легкая атлетикэ, борьба, зауэкӏэ-бэнэкӏэ ӏэщӏагъэхэр, сытри фӏы дыдэ. Спорт апхуэдэу щызепхуэм дей абы быдагъэ къыует гъащӏэм дей. Узэуэф закъуэракъым, убэнэф закъуэракъым, куэдым урегъасэ. Гугъуехьым ущымышыну урегъасэ, нэхъыжьхэм пщӏэ яхуэпщӏу урегъасэ, бзылъхугъэм пщӏэ хуэпщӏу урегъасэ. Апхуэдэу, ну, зэрыжыпӏэнщи, качественнэу къохъур. Ефэным, ешхэн, наркоман ӏейхэм удригъэхьэхкъым. Мис ахэр абы щхьэкӏэ спортыр яжесӏэнут сэ цӏыкӏухэм, щӏэблэм зэрыхъукӏэ фыпылъ, вид спорт жоуэ уи псэм фӏэфӏыр къыбощтэри, мис апхуэдэу ухэтщ. Еджэху, уэрам куэдрэ джэрэзу темыту, мис ахуэ. Сэ, сэ псалъэм папщӏэ еуэ къэс мис апхуэдэу позитивнэу иджыри къыздэсым си ныбжьым Инстаграм жыпӏэми, Фейсбук жыпӏэми къытызогъэувэхэ, зыгуэрхэр сщӏэуэ, дрезгъэхьэхын, мыбы пыплъэн, мыр ялъагъумэ, мыхэри ящӏэн жоуэ мис апхуэдэу си мураду абыи сыпылъщ сэри. Аращи, зэрыхъукӏэ мис апхуэдэу пыщӏауэ, заниматься ящӏу щыту щытмэ, лъэпкъым и дейкӏи, регионым и дейкӏи цӏыху цӏыху быдэу, цӏыху узыншэу хъуу къэхъуну. Аращи, арат жысӏэну сызыхуейр абы и ӏуэхукӏэ. Мурат, Тхьэ уигъэпсэу, пӏалъэ кӏэщӏкӏэ хэкум къыщыбгъэзэжа зэманыр къэдгъэсэбэпри укъедгъэблэгъа, мыпхуэдэ зэпсэлъэныгъэ бдедгъэкӏуэкӏыну уэри зэман къэбгъуэтри укъытхуэкӏуащи, иджыри зэ фӏыщӏэ гуапэ пхузощӏ. Къыдэплъхэм къабгъэдэкӏыу фӏыщӏэ гуапэ пхуэсщӏыну сыхуейт уи лъэкӏыныгъэхэм, уи зэфӏэкӏхэм, щӏэблэм папщӏэ пщӏэр, гъэсэныгъэ зэрахэплъхьэр. Куэд къыпкӏэлъоплъ, зэрыдунейуэ къыпкӏэлъоплъ, ауэ нэхъыщхьэ дыдэр сэ къызэрысфӏэщӏымкӏэ уи лъэпкъ къыпкӏэлъыплъыр, къыбдэплъейр, Инжыдж Цӏыкӏу псыхъуэ ирехым дэс лъэпкъхэр къызэрыпкӏэлъыплъыр, уи къуажэр къыпщыгушхуэу зэрыщытыр куэд и уасэ, Тхьэ уигъэпсэу, ди зэпсэлъэныгъэм папщӏэ иджыри зэ фӏыщӏэ гуапэ пхузощӏ, Тхьэ уигъэпсэу. Къыдэплъахэм фигу къэзгъэкӏыжынщи, нобэ си псэлъэгъуар ди хэкуэгъу, ди лъэпкъэгъу, спортсмен цӏэрыӏуэ Кӏэщтхэ Муратщ. Сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэм.